Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa Komori maislam, mridungao ha ndzia za en direct harumwa ze nyido za CDN Comores Dunia News, hudja ze habari za Ikoni na Moroni, pvo rilo harumwa ze habari za Moroni. Ikao leo djumwa, djumwa iwaza utarehi 11 mwezi wa Oktobre mwaha 2024. Handani ndo tso kusudia kheri na baraka, unono na afya, Mwenyezi Mungu yarinike ze baraka zahe djumwa ya leo, yaripvuwe neze taabu, neze nyafati, neze taabu zindji, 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 mrohoroho wa hafla unu. Yapvo nge hama nde heli ikao mzishiya rangu ya subuhi ya leo, nde zashelewa harumwa omdji wa ezi wa Undroni, harumwa omkabala wa Kurani Mze Hashimu, baina Orungudja ni Usiha, mraya wambwao Kurani Mze Hashimu, ikao ridjusa, ridjuha, ridjushilia omswiba unu, mswiba bo wa Komori, ikao woyi mnaidjana takriban wa maha 20 ranikiwa, ratsahe 30, ikao haparisiwa pinda harumwa omraya wa Kurani Mze Hashimu. Yapvo nge baanda ranikiwa zinu, yapvo nge ika wadjibu ridje harumwa ombapvi hanu ikao ye corps ngiyo, ukao ngaridjihundrao hunu lapitali El Maarouf, haswatani ndo mkabala wa Dubai, mahalani ikao ye corps ngiyo. Yapvo ika wadjibu holiho mtrangazadji, holiho mndru hama ndami, yaishiya ndrongoo hama ndezi, ikao karitsina hata source itsoka yontsi. Yapvo nge ika wadjibu ridjitekeleze ombapvi hanu ikao ndeze ndrongoo ziliyo holiho, yambwa ukana madjanazi udjipvo nazini ridje riparise maelezo zaidi, ritsidja ramba hari, ritsidja ramba ndrongoo rutsozishiya mana ezindji ngazambwao harumwa ze réseaux sociaux, ngamdjuwa ukana e réseaux sociaux irendeha shononde, irendeha mahindri, ngamwambo walanda ikao ngaitsindzao kiasi yakao mndru nge mhara haku, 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 holiho ngazambwao zindji, holiho ngapvtsongo pvihwa maele, pvapvahuwa madaba. Inde mana kaye Comores Dunia News, haswatani ye mudiri jimla, wami muhandza niwaswili ombapvi hanu, rangaliye riparise omnofu wa hezi habari. Omuhimu ngamonao uka ngasi Dubai, hunu chambre froide, mahalani ikao ye corps ngiyo, yapvo nge ye corps ngiyo homoni iho ihantsiwa, yapvo nge ngailindao hindri, Allahu yaalam, yapvo nge hankili yahatru ngarilindao identifielwa mana hata mpaka ndapvasa kapvatsi identification tsoka yontsi yonesao ika woyi mdahu, woyi mndru yako ufanya, Allahu yaalam. Omuhimu ndeze shelewa ranikiwazo rangu pvo tasika hako djihundra iho Kurani Mze Hashimu ndo pvahanu ka ye maiti iparisiwa, haze source za riparisa ukana hamenyewa she hitswa, shuma, heli ilo, sha ritsokotsaha ronese mbapvi, izo ikao rishiya harumwa ze média pvo tasi, rizihakikishe, haizo radja raparisa ho kweli wahazo, rilo hunu, ya ukana ye video ya mwando raiparisa ya publielwa, ukana haparisiwa, hatondolwa, hatondolwa, tondolwa, ngarimnihakinisha ukana ye le kalima la ukana hatondolwa, tondolwa, le kalima ilo la ndrabo, holiho ngadja tondolwa, sha ndeheli ilo ukana irinikiwa ukana hakoza she hitswa, she hitswa shimenyewa, yapvo nge karino djuwa rambe kaya woyi haulwawa, hako uwana, hako, Allahu yaalam. Omuhimu ngasi ombapvi hanu ikao ye corps ngiyo, mahalani ikao chambre froide, yapvo nge ngapvo famille zindji zilo pvanu ikao ngarishiya uka ola mdahu pvini, ola mkadha, ola mkadha, yapvo nge kapvatsi source tsoka yontsi, kapvatsi hata identification itsoka yontsi. Djeli ikao ngapvo wandru wa midji wadja pvanu ikao ngapvo mkinisha kaya, pvala ola mdahu pvini, pvala ola mdahu pvini, ze famille wambilwa ka wadjulizwa kadjo mkinishi hakaya nduwo, omuhimu ngizo pvanu, haulindiya ye matwabibu, haulindiya ye matwabibu, wadje wa identifier ye corps, ngesa ila wandru wadjuwe, yeba weyi mdru hindri, yeba weyi mdru mdahu, yeba weyi hapva ndo parwa ndo, yeba weyi ze sura yazipvenuhe. Omuhimu rimwambiyani ukana hata mpaka ndapvasa ye corps ngayidja identifielwa, kapvatsi mdru udjuo weyi mdahupvi, kapvatsi mdru udjuo mdji, kapvatsi, parce que wandru mdjuwa sura ya randzi, wandru mu identifier randzi, nge wandru wado hamba kaya weyi mdahupvini. Yapvo nge, ye Comores Dunia News, ritsokotsaha rimwambiyeni ukana, holiho si wandru wa ukana, rihashirishe ye mwana Mkomori, ezidjiriyo harumwa yentsi yahahe, no ndo uhashirisha eza ishelewa le tasi la leo ikao rimwambiyani leo djumwa, djumwa iwazao tarehi 11, mwezi wa octobre mwaha 2024, baanda ranikiwa zinu, yapvo nge ika wadjibu ridjitekeleze harumwa le daho la Imar, mana ngodjuwa ze ndrongoo zidjiri harumwa omraya wa Kurani Mze Hashimu Moroni, sha ihundri ya asubuhi yo raha tsangaridja kwetsa, yapvo nge baanda rikwetse ripvaya ze ndjeni, rinikiwa ukana ye corps isa itolwa iho Kurani Mze Hashimu, ibaliwa ne COSEP, ibaliwa ne Police Nationale, nde madhwamana mbali na mbali, uhudja hunu El Maarouf, haswatan ndo mkabala wa Dubai. Ngambonao kamba pvanu ridjihundrao, ngaridjihundrao hunu Dubai, ili ridje riparise uhakikifu wa heze habari zinu, ridjuwe ye weyi mdru hindri, eka itsokaya mana si wanadamu, mkinishiha, woyi mdru ndami, mwanama, mwandzani wangu, shemedji wangu, jirani wangu, nkaritsudjuwa, eka itsokaya nde mana kaya ridje ritunde baanda kada hata mpaka ndapvasa, kapvatsi hata identification tsoka yontsi. Holiho ze hari za mbiho zindji, yapvo nge, bon, ngaridjihundrao, watrangazadji nusu, kaunga si pvanu, ili ridje rizitunde. Mana rimwambiyani ukana karina udjo mwambiyani hata ndrongoo tsoka karitsuzidjuwa, karitsina hata mba source ndo tsokaya, ezadjiri, mayiti yaparisiwa harumwa omraya wa Kurani Mze Hashimu, iho ndo urungudjani usiho ntsini hula, le tasi la leo, ridjuha ngasi pvanu, ami pvanu, ami ne mwanama, mdjomba Sule, Turki Madi, ngasi pvanu, ili ridje, bon, ntsudjuwa, kaye mwanama mdjomba Sule, holiho ngasi pvanu, ya rikomante mbapvi, ronese mbapvi titi, heli kaunga ridjihundra hunu, mana rimwambiyani ukana, karina mwambiyani hata ndrongoo ritsozidjuwa, karitsudjuwa we mdru mdahupvi, raha hata ze sura ya kapvatsi hata zapvenishiha, si ngarilindao, yapvo nge ritsoko monesani ka ngasi sur place, yapvo nge zinu ndrongoo ikao wambulwa affaire à suivre, yapvo nge harumwa, si ngasi pvanu, rilinde, heni zidjo lawana, ika riparisa source ya kweli, riparisa ye mdru, we mdahupvi, weyi mdjini mdahupvi, eba we tsi mdru ndasi, Allahu yalamu, heni zidjo laiya, ngaridjo mnikani, yapvo nge ritsokotsaha rimoneseni ukana, ngasi sur place pvanu, yapvo nge wa Komori, mana idjo mkinishiha hene mdru, mana ngaridjuwao mdru ambwa kaya, ha mayiti yaparisiwa. Yapvo nge hene mdru idjo mkinishiha ka ngena didi, yeba weyi ndo, yeba weyi tsi nde mwanama, weba tsi nde mwana hangu, weba tsi, omuhimu namtsotunda ze famille, namtunde owandru ikao waroho malahoni, rangu pvo tasi, hau rangu djana, kamtsushinda mwaparisa, namtsodo tunda tunda, hata ridjo shinda rimnikeni. Hata ridjo shinda rimnikeni ezidjo laiya. Apvo nge muhimu, rimwambiyani ukana ngaridjihundrao hunu Dubai, ngasi pvanu, heni zidjo laiya, ngaridjo mnikani zo. Omuhimu rimwambiyani ukana hata mpaka ndapvasa, kapvatsi hata ndrongoo za laiya, ye mdru raha hata katsadjulwa, tsi mdji, tsi surwaya, tsi mbaha ndo tsoka yontsi, apvo ngariziyao pvanu, mnyadi, na, mwana Karima, haudja huzia, ndo tsonesa mbapvi kaya, ono msiba wahatru sontsi piya. Sha kada tarangalia rangu pvo tasi, wandru ikao ndo rawaonao pvanu, ndo wandru ikao wapvwa mo mdji wa Simambwani harimwa Mbadjini. Riuparisa mwanamshe watru pvanu ikao hakaulila, haonesa ndo kaya ze ndrongoo sa zila wabishi, mkinishiha kaya nde mwananyasi, mdji mwa Simambwani, heli ikao ndo ono baha ngambishano kaya, he hatru makalima kamsa te Kur'ani ikaziwa wo mdjini Simambwani. Yapvo apvaha inu, wandru walo pvanu wahara ubuwa Shamra Fuadi, wanosoka yange bidi yo charbon, au ye procureur, yo yadje pvanu, bashi kengena wananya majeshi, ikao wadja pvanu, waroha makatidanu wayo, hahwenda iho mahakama, hahwenda watsahe procureur, wadje wabuwe, wahakikishe, waone eba kweli wende motro Msimambwani, au tsi ndaye. Almuhimu, wandru walo pvanu wontsi piya, kapvatsi wandru wa midji mirwadjina, katsi ndo wandru waho mdjini Simambwani. Eka itso ndo kaya kandaye, Mwenyezi Mungu namrehemu, yamlaze pvahanu pvema, yamhifadhwi pvanu kaudi aliyo. Sha iyo nde mbapvi kamwe ndo mikani aswir, ukaya wandru walo pvanu, ndo mdjini Simambwani, harimwa Mbadjini, tuhuma walenso kaya emwana, yemu Msimambwani, ikao bo sa tamwisha le dzina lahahe, ikao livumbulwa, ngwahakikisha wanashe wahe walo pvanu, walilao, hata ndo mshe wahe hadja hunu, yapvo iyo alama yaonesa mkinishiha ukaya ngwaona indice, uka wendaye. Sha eba mna kandza no nsida wala wandru kao nsuka ya, e mwanadamu hatondolwa, tondolwa. Nzo ndrongo zo ndrabo, kali hatondolwa, tondolwa, ndo ukaya, heli kao nde maiti iliyo, namna kao ndo wandru waona, hauka wandru waono kabla ya koze pvwadje wairenge wapvehe hunu, ngiyo hama haremwa shuma, wadjau hama mndru haremwa janti, namna kao damu ikaula wa indji, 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 hususwani ndo mashishiyoni. Almuhimu mwanadamu ihafariki. Ndo pvapvi kama mdjo shindanu aswile, ikao nde ziliyo hunu, El Maarouf. Yapvo ngarilindao, e manyanya hakao jeshi, hasa haroha, ngwendo yapare madhwamana, wadje wabuwe, waone ye kori, eka ndaye, warenge warohe, yapvo Mnyezi Mungu, namrehemu, yamhifadhwi, wanu kao lenda weke, yamnike makazi mema, usiku wa leo unu djumwa ya Rabbal Alamin. Apvo nge marahaba mendji, mwanama mdjomba Sule, wahe Haiba FM, wahe CDN, maelezo zaidi ya dhika uliho ngasi pvanu, haudjaritunde ezadjiri, mana mtrangazadji wo katsina zindji, mtrangazadji hambwa yaonese ezilaiyao harumwa entsi, eka zidja ndjema, wandru wazishukuriye, wazihimidiye, eka zidja zimbi, wandru wahimidiye Mungu, wandru waombe ze dua, mana si wandru maislamu, na ritsodore dje ipvo Mungu dju, nde ze dua, mana ngamdjuwa ukana ze ndrongo kazitsi nyangu, hene siku ya hasha, ze ndrongo ngasongo shanje, ze ndrongo ngasongo udja ha udziro. Sha holiho tsiyo mwanama mdjomba Sule, ze source kao nde yaziparisa, hama nde heli yambishiya pvanu. Nyi kao ngamriuzisao, mwandjiya pvasa, zaidi wandru 500 mridungao, woyi mwanamme, takriban shababi, heli kao nde ranikiwa, parce que apvo tsiyo mdjomba Sule yazonesa ndo kana, ye wanu ikao ndo wanikinishi yakaya ndo wenyi, ye maiti, heli kao zambisha upulesa. Parce que pour l'instant, sisi ngasi pvanu, ngamdjo parisa ukweli wa hazo harumwa dakika ntsashi. Sha pvanu ngapvo ze doute ne ze source, tsiyo msamnikiwa ukana, heli kao ngazambishihao ka weyi mndru yapvo harumwa, marehemu yapvo harumwa mdji mtukufu wa Simambwani, djeli kao Kur'ani, ise ikazi wayo, hedjo mkinisha kapvo wao wasa, wa confirmer, mana sha sisi hunu. Sisi, zo ze source, eka pvwa kazi wa. Yo, tso, nisalo nono pvala, kaya mwanamshe hatru yadja pvanu, ikao ngulilo, hana mna yotosha, ngulilo, haonesa ukaya na wadjiwabu, warinike maiti, haukaya omdjini Simambwani déjà, wasa wakaza ye Kur'ani. Emdrumshe wahe marehemu wevumulwa woyi, wadjau tsena hasa ngudjo hunu lapitali, hambwa na hundra taratibu yaredjeyi omdjini, yende yaredjeyi omdjini sha, obandu ya hamba kaya ekartoni kwa ekor, adjo shinda rimmaîtriser, rinshinde rimbaliye, watsina ukaya, ngudjo tabiha, ngudjo lila, ngudjo pvwa mwaha, harumwa lapitali ya El Maarouf. Yo ndizo ikao mwanamshe hatru nge pvala, haukaya walo pvantsi, wamba ndo ndo ukaya, rangu pvo tasiri lo pvanu, ye maiti, yawaswili pvanu, kao ibaliwa ne gendarmerie, ibaliwa ne police nationale, ne COSEP. Owandru wadjihundra opvanu, tsi wandru wa Dzahani ya Bambao, wala tsi nde Hambu, sha nde Mbadjini, hususwa ndo mdjini Simambwani. Wandru wanu kangwa opvanu hawindji, hawindji, hamme, hamshe. Bahati mwananya, hakauparwa, ngamdjo towa ushahidi uwo, hakauparwa kao mwananya wo jeshi, kandani, hakauparwa ni mwananya jeshi, ambe kaya ntsu, bale carte, djeri identifié. Donc, wadja pvanu, apvaha inu hasa haroha, ngwendo mahakama, yende yanikwa kartasi, ya usababisha hako walo pvanu, yaani wandru walo hunu, wamba kwano djo wabuwe, katsi mpaka nde polisi, au procureur yadje pvanu, wabuwe, sha wo wamba kwano buwa. Donc, wanu ngwambo kaya mrike maiti yatru, ndeza tu basa, ngari aminiyo, ngari kubaliyo. Yapvo, kano djo renge ndrongo zwa djina, hauka déjà, wandru wasanga wazamba ngwashiyo, tso ngwandzo ka umanda ngudjo, kumanda ngudjo pvanu djabuwe, yapvo yo, ngari aminiyo kaya Mnyezi Mungu kandaye, na mhifadhwi, ya mrehemu, yo nde mana kadha nidjibu swala hukaya, imana ya Kur'ani yakaziwa, mkinisha ka wanu wasanga wadjuwao. Haukaya, nga wandru wanesa pvanu, wa Simambwani, wanesa pvanu kaya, kabla ya ukaya maiti djusiwa, sha nga wandru warambuwao. Yapvo inde djuko djari nika wakikifu. Tsi ale pvanu, hamwa dakika 15, ngadjo parisa wakikifu, eba ndaye, eba tsi ndaye, almuhimu, wandru walo pvanu, wandru wa Simambwani, harimwa Mbadjini mwa Maturuki. Yapvo Turuki yapvo tso bakaya, ngambo mhono wa Tanga, uliho we mwangu wa mwe Mbadjini, we jirani yapvo, apvo ngari pvo mhono wa Tanga, usoni mwe mwananyasi, eka itso kaya ndaye, eka tsi ndaye, tso tu ngari pvo mhono wa Tanga, usoni mwe ze famiyi za almarhum. Haizo, hama nde heli kao, kamtsula wa uriuzisa, rimwambia.